Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, nyiam txiav duab los yog tias nyiam thaij clip thaij nam video tso rau YouTube na yom. Tab sis mas tsis paub tias yuav ua daim nab pom li cas, yuav muab lub app twg txiav ua nab pom clip li cas thiaj zoo na yom. Hnub no kuv neb nam ib lub app na yom, lub ntawd ces yog lub no ntag na yom. Yog nej tsis muaj ces mus download hauv Play Store los na yom, lub xiav xiav na yom. Kuv tsis paub phas xas zoo thiab ces yuav tsis nyeem lub npe na yom. Nws sau tus P, tus I, tus X, tus E, tus L, ob tug L, tus A, tus B na yom. Yuav los txiav ua daim duab nab pom clip na yom. Cov paub lawm no los kuj qhov a phais thiab yom, thov zam txim thiab yom. Ho cov tsis tau paub no los kuj coj mus xyaum txiav li qhov kuv qhia no thiab yom. Ua ntej no ces tib taum mus rau lub app no ua ntej na yom. Tib taum no mus, no tsis yog, qhov no yog qhov qub lawm xwb yom. Tib taum no mus, yuav pom li no ntej yom. Yuav pom tau tias daim no mas nws yog qhab naj 1x1 na yom. Ces yuav mus txiav qhab naj kom dhos rau YouTube na yom. Ces yuav tsum los lwaj cov menu hauv qab no yom. Los rau lub nruab nrab no sub yom. Los rau lub no, tsis yog lawm, lub tom no, lub no ne yom, yog lub no. Ces nej pom qhov ntawm no yom, pom lub xi liam no yom, thiab ua ib tug lus xom nyob hauv ua ob tog no, lawv sau tias image size no yom. Tib taum no, ces nws lwaj muaj ib co qhab naj los yog ib co tsis paub yom, cov qhab naj daim duab na yom, nej pom tias 1280 khub rau 1280 ib yam yom, ces qhov no mas tsis yog yom, ces nej pom qhov tias custom saum no yom. Ces nws yuav muaj ib lub peb ceg me me ais nyob no, tib taum no na, ces nej suav cov ntawv no yom, yuav tawm ib co ntawv ntau ntau los no yom, nej suav ib kab saum no los kom txog kab thib tsib na yom. Kab thib tsib no mas kuv kuj tsis paub tias tsam nej lub xov tooj nws tawm ntau dua no ces ho yuav tsis yog kab thib tsib yom, tab sis mas nej los saib qhov sau tias YouTube thumbnail no yom. Ua yus nyeem phas xas twj dhau thiab yom. Kab no na yom, kab no kiag ntag na. Yuav tsum yog kab no xwb mas thiaj li no yom. Tib taum no mus yom, tib taum no ces nws pauv kiag qhab naj hais tias 1280 khub rau 720 no yom. Tau li no ces nyem taum mus rau qhov tau loo no ne, ces ntawm no nws yuav pauv los ua li no me zog daim puas tab na yom. Tau li no ces seb nej yuav nyiam daim duab li cas mus nrhiav daim duab los tso tshauj daim no na yom. Ces nws tseem nyob rau lub menu qub no, ces los yog tias nws ho pauv rau lwm lub menu xws li cov tom no yom, ces rov qab tau los kiag li lub no. Ces nej yuav pom tias from gallery no yom, lub no na. Ces tib taum no mus, cov duab nyob hauv no yom, lub duab txawv txawv xwb pawg lug ne, pawg lug nyob hauv no. Ces kuv xaiv kiag ib daim na, duab tham mas xaj xws li daim no los tau na, los yog daim tom no, daim tom no kiag xwb. Tau li no, cas zoo nkaus lwaj ob daim sub, ib daim xwb yom. Tib taum no, tau li no yom, ces tsis txhob kov li yom. Nej yuav nyiam saum no los tau, nyiam hauv no los tau. Tham ma das li no. Yog tias nej tsis lwaj puag tom tod ua ntej ces Nws yuav muaj ib co menu hauv no rau nej lwaj thiab no no yom. Tab sis mas nej lwaj tom ua ntej lawm ces tau los nyob li no ces ok li no saib nej nyiam saud los nyiam hauv yom. Tau li no ces pom tus mais tiv no yom, ces tib taum no ces yuav pom li no. Ces yuav muaj kab nram no yuav nyob nws, qhov no qhov yuav sau ntawv rau na yom. Ces yuav sau ntawv dab tsi los tau na yom. Ces los sau ntawv. Yog tias tsis muaj qhov ntawv na yom, nej muab lwv mus lawm tsis muaj ces nej nrhiav ntawm tus E no na yom. Tib taum tus E no, ces yuav pom tus xom no ces tib taum tus xom no ces nws yuav tawm los nej sau ntawv no yom. Tab sis mas muaj, nws yeej muaj nyob qhov no ces nej taum ob teg yom, ib yam nkaus no. Ces nej sau npe dab tsi los nyob ntawm nej na yom. Sau npe kom saib nej daim clip video ntawd yog hais txog dab tsi ces sau rau ntawd na yom. Qhov no kuv ua tus yaj qhia rau nej xwb ces kuv yuav sau dab tsi los tau yom, tias dej hiav txwv zoo nkauj no na yom. Dej hiav txwv zoo nkauj. Saib saib puas raug yom. Dej hiav txwv zoo nkauj, ok, tau li no ces tib taum no mus, ces yuav pom no ces saib nej rub tom no los tau, rub me no los tau, yuav rub nqa mus rau qhov twg los tau ib yam. Nyob ntawm nej nyiam tag nrho na, tsis txwv li na yom. Tau no ces ub nej saib ub cov ntawv no cas yuav dawb pom tsis tseeb li yom, ua cas thiaj pom tseeb li no. Ces los saib cov menu hauv no na yom. Ces los taum rau tus E no dua yom, tib taum rau tus E no. Tus no na yom, tus no lawv hu tias tus E na yom. Ces nej pom tias style yom, stylize no yom. Xyov nyiam li cas tsis paub li yom. Kom nej ntsia rau qhov no xwb yom, lub no. Tib taum no ces yuav pom ob qho los tias browse thiab save no yom. Save ces yogบันทึก lawm. Browse no ces yog mus rau cov khab naj, cov font no yom. Tib taum, ces tawm li no los yom, ces nej nyiam dab tsi los tau na yom. Nyiam tus ntawv zoo li cas los tau, tib taum qhov no, kab ntawv liab liab li no, yuav paub lwm xim los tau, dub dub li no los tau. Ho yog li no nej yuav rau xim dab tsi rau los tau yam, los lwaj tus E dua no yom, nyob rau E qub no nej yuav rau xim kom kab ntawv no liab ntsuab los tau ces yuav rau los nrhiav qhov no yom, los sau tias color. Color no ces yog xim yom, nco xim rau, ces pom xim, tau xim ntsuab, dhia xim ntsuab, xim liab ua xim liab, xim dub ua xim dub, xim dawb ua xim dawb yom. Ne, nyob ntawm nej nyiam xwb. Lub xim dab tsi los tau tas li, muaj ntau xim heev na. Tam cai ntawm nej na yom. Ok, ua xim daj no los ua no thiaj pom tseeb yom. Qhov no ces nws yog cov xim ib yam thiab yom, pauv hloov xim ib yam nkaus. Tus no los tau yam. Tau li no ces tib taum tus mais tiv no ntag. Tau lawm ntag na yom. Ho nej ho tsis nyiam ua kab ntawv ua ib qho dub dub tom qab los tau yom. Los pauv kiag qhov qub no dua, kiag kab liab liab no dua los tau, yog kiag kab no los tau. Ces nej ho mam mus pauv xim dua no na. Ua xim daj no los tau yam. Nej nyiam rub kom loj loj los tau, rub ces kaum tus no. Tso rau ces kaum twg los tau, tsis txwv nej li ntag na. Caw dav dav ces tso kiag rau ntag. Tso li no rau. Tau li no ces yuav mus tso ib daim duab tshooj ntxiv rau daim no yuav ua cas yom. Ces los saib cov menu no, lub nrab no yom. Tib taum no ces nws tawm los sau tias import no yom. Qhov no yom. Ces tib taum rau, ces nws pom ib co duab los dua no. Ces cov duab tom qab dub dub no yom, kuv twb mus muab sab tod lwm tag yom, kuv rho lawv ib tug website los lwm yom. Muaj sij hawm no kuv mam li qhia rau peb mus lwm hauv website. Cov no ces kuv twb lwm tag ces kuv xaiv ib daim los, daim tawm ua tuam yog rau peb saib xwb yom. Ces daim no yom, sim kiag daim no, daim no na yom. Lwm tau ces tom qab nws yuav ua background dawb dawb li no yom, thiaj li lwm laib yom. Tau li no ces tau kiag tus mais tiv. Tau lawm ces yuav pom kuv sawv lawm no ntag. Nyob li no ntag lauj. Tso li no kiag rau. Ces nej mus tso pes tsawg daim duab los yeej tau yam na yom, tsis txwv li na. Yuav mus tso ib lub logo dab tsi los tau yam na. Xws li lub logo no yom, tib taum no mus, ces rov qab tib taum tus mais tiv no, yuav swb loj me los tau yam na. Tso kiag rau qhov no ntag, qhov chaw dav dav no ntag. Tau li no yom. Tiav kiag li no ntag lauj yom, ces yuav save li cas, save ces yuav pom, saib mus puag saum kawg saum no, yuav pom ib lub menu no los yog lub kawg no yom, ces tib taum mus qhov no, ces pom kiag ob kab ntawv tawm los ces los kab thib ob no yom. Kab thib ob ces lawv sau tias save as image no, lawv nyeem li cas li. Kab thib ob ces taum mus kiag, ces nws yuav tawm los li no yom. Ces nej yuav pom qhov pog qab ob qho ntsuab ntsuab no yom. Ces txhob mus qhov tom no, tom no mas tsis paub tias xyov nws yuav share mus rau Facebook los yog dab tsi na yom. Ces peb yuav share los yog yuav npas thwm rau peb lub kheej rau duab ces los qhov no na yom. Ua yus nws pais lawm na yom. Pais nws los yom, twb taum tib nphav rau ces nws mus. Tau li no ces mus saib tom lub kheej rau duab tod. Nyob qhov no na yom. Saib zoo nej thiaj nkag siab. Lub no yom, yog xov tooj ces yeej muaj txhua lub yom. Tau los li no, ces yuav pom tau tias cov no saum no tsis pom muaj yom. Tab sis mas nws yuav muaj ib lub folder nyob hauv no, kuv lub mas zoo li no yom. Ces nej pom hais tias seb yus daim duab yus npas thwm los nyob qhov twg yom. Ces nws muaj lub npe, lub app, lub npe app peb txias ntawd yom, ces nyob rau qhov no. Tau los ces nyob qhov no yom. Cov pawg lug no ces puav leej yog cov kuv rho lub app ntawd txiav na yom. Lub app kuv qhia ntej no txiav yom. Ntawm no na yom. Tau los li no ces nej khaws tso rau YouTube, tso rau nej daim clip ua nab poom lawm xwb tiag. Ces qhia nej los xaus li no xwb yom. Yog tias nyiam no los kuj pab mus tiv tam ua dej siab txhawb rau kuv thiab, kuv ho muaj siab ua lwm daim los rau peb saib yom. Ces los xaus li no xwb yom. Ua tsaug ntau na yom.